Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vei au Penani Makaya mai Taunabela, Nadarivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, vei au dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Eratou vakaroti e va na lewe ni vanua, oya ni kevaka ena vakadinadinataki ni ratou a vakaitavi dina ena vakacaca, ena vakatauci na itotogi bibi. E kaya ni kisi ni vakacaca ena vale e tubu sara tiko na kena iwiliwili ena gauna oqo, ka sega ni na ciqomi vakarawarawa. O Taitusi Delai kei Nacanieli Bakata erau beitaki ena butako vaka kina na vakacaca ena vale. Ia o Josaia Dobui kei Ilaitia Vuivuda rau beitaki ena butako ena ivakarau rerevaki. Vakabauti ni rau a curuma na nona vale e dua na daunifika mai Navua, ka butakoca mai kina eso na iyaya tiko ena 7,000 na dola na kena levu, vaka kina na motoka ni vuvale ena mataka caca ni Seviteba ena ika15 ni siga. Tukuna o turaga ni lewa Salesi Temo ni kisi bibi tiko ena gauna oqo na vakacaca ena vale, ka nona itavi me na taqomaka na lewe ni vanua vei ira na daubutako. Na sasaga nei Viti me baleta na kena vakalailaitaki na nodra vakacakacakataki na gone e dua na tikina e vakacaucautaki mai vanua tani. E taurivaka e dua na veiqaravi na International Labour Organization, ka ra vakaitavi kina e 12 na veivanua ena Esia Pasifika, ka ra yalataka na kena vakalailaitaki na tikina oqo. E vakadeitaki ni tuvakataka o Viti e vica na ituvatuva me baleta na kena wanonovi na tikina oqo, vaka kina na veivaqaqai ena vuku ni veikisi ni nodra vakacakacakataki dole na gone. Sa cava ena noa na wiliki ni lewe ni vanua? Tekivutaki na wili lewe ni vanua ena ika18 ni siga ni vula sa oti, ka laurai kina na nodra curu vale na vakailesilesi ena tabana oqo, ena kena tarogi eso na taro vaka kina na wiliki ni lewe ni vuvale. Volekata ni 98 na pasede ni veivale ena noda vanua era sa wiliki oti ena loma ni tolu na macawa. Ena macawa oqo, tukuna o Epeli Waqavonovono ni ra vakanamata na vakailesilesi ena kena dikevi vinaka na iwiliwili e ciqomi, vaka kina na kena railesuvi na veivale eso era se bera tu ni wiliki. E vakadeitaka o Waqavonovono ni sega ni rawa ni na 100 na pasede na wiliki ni lewe ni vanua. Ki na qito, vakarautaki vinaka na rara ni qito mai Lautoka ena vuku ni sotasota ni IDC ni mataka. 16 na timi era na veiqati ena gauna ni sotasota oqo, ka na vakayacori tiko ena loma ni lima na siga. O ni sa vakasalataki na dau tokona na soka mo ni na volia totolo na nomuni tikite me vaka ni sa totolo sara tiko na kena voli. Rau na dolodolo tiko ni mataka o Rewa kei Dreketi, oya ena 1 na kaloko ena sigalevu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Me noda vata na marau ni Fiji Day ni mataka. Ni bula vinaka, na yacaqu ga Adi Moala Racaca Ranacika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni yaco Ratu Buni Kurunabili, ni vura ni Vatukara, Baravi, Nadroga. Au dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere.